Manatu le mafutana o emau o emanatu amaita o tu mawita ilo fatu Sao se aso, tato e fiava ai. Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe. Tau sao songi Mana tuai Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava a Faaiu la upele Faaiu la upele wala balena le fano ua foli mai o hiawe lo ufatu ahulufiai lengao sa wale mafaina tini lufiabai a Faaiu e fuli tua mai le fia wa Sa ojeu ilo ufatu Ina ua o mafatia Faaiu ua jana oa Wa e momu e sesemea e Faaiu ngata
altafa Misia lau asa misia mea uma sa e faia O te leiloa pe ai sea Lea tua au mai se tanu Wa orango nai lo uloto O lo ufa noa noa Malo fatu o misia oe O tau mawhain Se awang lai whangano ai oi Ai le loa e ai sea Ua whainga tai Ua ese uma Unei manatu Ai tumau Pea olo wata ilo fatu O te mana o ia te oe Io u altafa Misia lau asa misia mea uma sa e faia O te leiloa pe ai sea Lea tua au mai se tanu Wa orango nai lo Olo ufa noa noa Malo fatu ua misia oe Misia oe Te mana o ia te oe Io u altafa Misia lau asa misia mea uma sa e faia O te leiloa pe ai sea Lea tua au mai se tanu Wa orango nai lo Olo ufa noa noa Malo fatu ua misia oe Misia oe Nana air, la ula wata fair, lo pale wa avese, ole lo fai ngata, tale mana tia oitina, tu ua lo ahinga ai mafita tu tama, ai ui la vai there, o te ono sai ai pea, o te langi lele pese, mo oitina la pele, e tangi ele patu tangi ai le nganga, malingi loi mata, lo omisia o e mama. Fia toe palonga tu ama imaule mafutanga wa moa tu nana ua misia o ileba ai lepa imayo lima fa ama fana fana mai a o mai e te talo
mau pe ana turn off for my ai ua bala au mai lo matai lau au na lele na ulu fale mai sina e silo tawi lo le penina it's on a tide and my fire on a fire tawina olo alo pai pa amani sa engalue malepuno wai ole atua sa pai ma o tai tai o ole tina moni o ole tina Sili, ya vale lo fa na ya mi son, les que yo le ya que no fa wa me so fa na Benina tangatat le melo fasa ang mairunga Wai toy mo atu wa manilango na tutui matinga I say wa onwi numaya ilende ipu uma ona Se vai fofo etine ya onlene fangata ai ote ono sai pe malelo totele e le piava ai tasia quelle pele yo tengo e a le fa aola anuvia ola angelo mai chimbuka mai ia olelani otelenga te pepe otetani awa uaya aku angelu lauteleo mai atea itani uma osabali otesa ili oi lepele ia mapo o te fia whaalongo tasi in soleo
Maopoia te oi, leo te ala e pei o se mitia o umoe. Lo fatu sa malepe ina ua o ilo. Te le toe va aia oia so umaele ano. Amai o se failo, o te ilo ai. O lo o e ai te ma, oile nei tai me ato. Ai o te ono sa i te malelo to tele. E wile pia ma ai ta sia oile pele. Yo e o te ilo ua e a ao le fa aola. Anu via oila angelu. Ato mai timbunga mai ia ole lani. O te lenga te pe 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 o te tani. Awa uai ai aku angelu lau te leo mai a te a. I tani uma o sabani. A whaifoni le la ilona no foanga. Pongi sai uma ole nei foanga. Ele umio na mo atu mai le vani mo limo ai te fo I mai o ia malama. Mai mau pe anga papenga le kakongi malanga. E uma lava o mea I le pala. Kusope eke maua o le poko ma le oa kau ke kau whaifango uma I le ala. Ele ai o se mamapa ua o na o le lale tino e manino. E ai o le anganga na foa I ele e lilo. Le ola e whaababau o lo makaui. O lo whakali mai mo e ma se tilia a wale kangi I nora pepe tele I sola. Na poa I mai e ia mawhafo I oe I a au o le whaola. Whaalolo au apa au ma e kakalo mai e mangu ia le ngei wholaunga mau ki finga fingau I ai. E ui langa e so vali I le vangu o le atale oti e tele pepe I sene. Mama ela utina ka apeta I tele ila utamshima ia ita lene ua ona ila ua no fa amoe moe Mama ea lo utina ola ua lofa se uata Mama ea lo utina ola ua lofa e mafana fa Sirava ya o etina le fafoina o uora manigi ai o uno I mata ele ai o se tawi te tawi o tuai Mama ea lo utina ora ua lofa se uata Mama ea lo utina ora ua lofa e mafana fa
le fiu whalilo lo tanto wali o Yesu. Ia la le sa kala me te pa ia o lo na lofa. Ia mātou te toe o whalofa mātou e whanta alofa antu foi. Ia ele pa ia mawarunga o le nei tai ao. O le nei ua tātou tō ai tau nuu malmanuia i niu vai mamanta ale. Ia wala wal whaua wina. Ia o toi Sauniga o lo tātou tina. Ia sā. Whamalo le wholau manuia. Whamalo fo i le on sa. Whamalo le tatalo. Whamalo le whantua tua i le antua. O le alii o loo maalama lama ia ma loo o la tana. O ai e se o te fefe ai. O le alii o le maalosi ia o loo wola. O te matau ea i ante ai. Na si taua mai i ante au tangata mio le anga uma ina ia o ai lo tino. E tasi le mea o te ole antuai i le alii. O le mea lava lea o te sa ili antuai. Ia o nofo i le fale o le alii, i anso uma o lo uola. Ina ia o iloa atua i le matanga o fia o le alii, ma o sa ili ai i lona malu malu. I le suafo le tama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Se i o tātou te tāna. Fo i pēr le vi inga, o le whamanu, ma le whawhitai i la o fia. Ia i le nei tai au lele ua mātou tō ai tau nuu malmanuia i whanua. Sa mātou wole ma talo atu ai i lau fio. Wole ai se atua i a whea i lea. Ai whawhitai i lau puipuinga. Ai maise o lau leo leonga o la mātou whainga malanga i le nei tai au. Fo i atu ai o le vi inga. O le whawhitai ma le whamanu sili sili i lau fio. Ona o lo wanga le lei whasoa ia i mātou. Whawhitai tele tamai lo walofa, e ne ua mātou tau nuu malmanuia, la mātou whainga malanga. O le sā lo mātou tina, ia ia sā, ia i le nei malu malu ma le nei ai. Tālo i lau fio mo au whaamanuyanga, e ala i le tāpenanga o le taulanga pa i o le misa. Ina ia tāpena ai i mātou, ai maise ai o le anganga o lo mātou tina, ina ia whapena o na e whauru whaleina, i lou mā lo e whaavavau. Tālo i lau fio mo lau whaamaisenga, ia i ainga, e maise o le tamā, o le whanau, ainga na lua o wō mai e māsani, o i lātou fo i o lo tangi mai ala, ia whapena o na ia i lau whamā whanawhananga. Whamanuia mai a mātou le nei tai au, whamanuia i ainga na lua, whamanuia i le tamā, ia sāu ni peanto, e no fualo mle ainga atoa. Tā pena whaalea nganga i mātou, a wale taulanga tu tasi na e o sia ili koruse, a wā se manuia a o se ola fo i tuantu o leoti, a wala mātou whainga malanga i lou mālo e whamawang. O la mātou te talo lea maleolenga, e a lātu i a keriso, lo mātou wali i, amene. Ia, e manatu, tātou whai mea wha solo, whapeo na iai o le polokalame o uma o nā tuina mai, ia wā le aso, po le toi aso, i o le tātou tina ia sā i lunga o le nei whunga i le ele. Te mile nei ia o le a tuina atu ai ia le avanoa, tātou ainga, o wō mai māsani, ia e maise foi, ia e Faaiu wā, ia le mori mau, i le mori mau a le tamā ia sāu ni peanto, ia o na a mata i lea o le tātou taulanga pa i o le misa. Me lea, ia te talo antua i tātou ainga, o lea wanoa e whai ia tātou moli mau, ia tātou moli mau, ia i le ola au auna, ma le soifua au auna, ia o le tātou tina ia sā. O le itu lai valu, ia o le teimile o le tātou taulanga pa i o le misa, o na winga, tā lo le valu, ia o na a mata lo le o le tātou taulanga pa i o le misa, o le lava le taimi, ia mua tātou moli mau, ia ala ile nei tai au. Ia, tu atu lea lea wanoa, tātou ainga na lua, wō mai māsani, ia e whapea fo i tātou Ekalesia, ma le tātou nu e whea moli mau ile nei tai au, te tala lea wanoa, ia mo i tātou uma. Whao ngā, ma le tātou maiki lea i lalo, whamalmoni.
peleina mai New Zealand o i whamaria atu whatutai lava persona ma le whaawanoaina se taimi e whai esina moni mau upu ia o sioptina o se rapi Neemia o le usulai titilia o sapi ato na tuku matele o mai ina wale tamu whai lava se amanoa ia au mai le toi Sauniga siana uso ia lea wa o sola sa ale watu na o ia siana tona le lai titi o ia mano pamali atu ele titi sa o boli mau i le tina ia sa ele lava ko ele ngana pasa mo ele la tamu whai atu mea o sio tina ele tu mai mai that's why o lea le fiu e tawana o e tawa kai suna boli mau sana toi boli mau e siana o so lea o lo toi ele o alosi mātou e noko i o i Papilani New Zealand mātou mai i whaalawalawe si o tuma ele ainga lo tuma e mātou o mai ma si o tina e asi ana oso nana oso lea ma si o tuangane o soroponga o le anga ia le awana e ui atua e le mele no waia sama sauni papiata so le mato mai na ya apelina tau sanga le wate a lua felu sunu fa ya na le o ele mato asia singas na ya sa na telefonia na mini ya tau sanga le te a tune mato mai ia whanoia le tāwale tele mato te o atuais tina ia sa ia tina ia sa ia o le ia ngā malu e le tautala tunei o New Zealand mato tano ia e le tautala si o tina e le tautala poisa ia very quiet pe a matunya e a naksi o tamama na sauni na la ua e bailana la sakuanga pe a o timo ia ore a misia sa e matota kaunga mai ia o le to ia sisi e vini mai e si o tina ma faila tala fa auso ai sa lelo maia te le noi lene ma da eu o sumo ngane ai moni mai o anga ya sauni mai sauni le pana ia manuia tele lo malanga lo tele mo e tai lava mua no fasilole sia Yesu le na sia pa ia lo foi sa e Sauniga ni tula o te fasilo foi pa ia ma malu a fia po te ni tula le as o tula foi au ia mas se for ba o ra te da o lo